Primo della serata Abbiamo ancora una scolazione E' un'altra parte. 1-0 Tutta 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 Cari Sì, è troppo una laga! Oggi non vado con un reso! Oh no, sono! Andrà! Andrà! E' un'altra parte! Ma no! Non ti sento il tuo cazzo! Non ti sento il tuo cazzo! E' un'altra parte! Andrà! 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 Sei il cazzo! Oh! Vieni! E' un'altra parte! E' un'altra parte! Uno! Zero! Prossimo caso! No! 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 Ah! Mamma mia! Oh! Wow! Stolta! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.